Pan ti'n prynu tybaco anghyfreithlon, ni ti yw'r unig un mae'r delwyr eisiau gwerthu iddo. Mae eisiau ei werthu I blant hefyd, a sdim ots ganddo pa mor ifanc. Mae gwerthwyr tybaco anghyfreithlon yn targedu a gwerthu I blant i'w gwneud nhw'n gaeth I sigaret. Dweud wrth im am y rhai sy'n gwerthu tybaco anghyfreithlon yn dy ardal di. Chwilia Crime Stoppers UK neu ffonia rhadffon 800-555-111. Ceifod yn hollol ddienw. Dweud wrth im nawr. Dim esgus, byth.